Game 3 na. 1-0. Nanguna si Mang Jun. 2-0. Boss, oh. Thank you po. 2-1. Nangunguna ang San Carlos. 1-0. Burger. Nangunguna si Mang Jun. Good. Kaisa pa siya dito. Kasi pa isa pa. Rujot. Buti pa si Tatay Jun. Jun. Adjust, adjust. Game 3, Kuya Jun win. 2-1.